هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. سوف يحميني، أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت، ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش، ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة، من سيحميني؟ نظرت إلى الوجوه، أليس منهم من سيفديني؟ سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني؟ فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ ويا ويحي، ألم أسمع كلام الله يدعوني؟ ألم أسمع لما قد جاء في ق ويس؟ ألم أسمع بيوم الحشر يوم الجمع والدين؟ ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني؟ فيا رباه عبد تائب من ذا سيؤويني سوى رب غفور واسع للحق يهديني؟ أتيت إليك فارحمني وثقل في موازيني، وخفف في جزائي، أنت أرجى من يجازيني. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu kaŋ ti Koyo kaŋ ga hagu nda saabuyaŋ. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, Irkoy ma iri gaakasinay, a ma iri kanda, a ma iri wa iri wane hundey wane meeray. Iri ga seeda kaŋ koy fo kulu si no kaŋ ga hagu nda ganayaŋ kala Irkoy subhanahu wa ta'ala. Yaadin mo no iri ga seeda iri wane diya wo, nga no ti Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, Irkoy ma ta iri se iri wane goy hanney. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, Irkoy ma iri goy marganta kulu te kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala wane monduma ceeciyaŋo se no iri go g'i te. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, Irkoy ma iri wa riya nda foomay nda maakama nda hay kulu kaŋ no ga te sabab ga boro wane goy hanna hasara. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, Irkoy ma iri moorandi nd'a. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, Irkoy ma iri wane anniyey boriyandi Irkoy subhanahu wa ta'ala wane monduma ceeciyaŋo se. Insha Allah, mate kaŋ no iri hangankey kulu ga bay, iri wane cawando mate kaŋ no a go da, kaŋ ni ga ni Kuraana feeri no, danga day ni go ga goro ni wane alfaga jine majalisa ra wala makaranta ra wala cawo do i go ga har ni se. Insha Allahu, mate kaŋ iri ga bay da, iri ga caw tafsir, tafsiro banda iri ga caw usulu salaasa. Amma hunkuna tafsiro koonu no iri ga caw, iri si huro usulu salaasa ra. Da iri caw, da a ga candi minti 20, iri ma ban. Guuru 9 nda minti 40, wala minti 15. Da a to lokaco din, boro kulu kaŋ ni mana faham tafsiiro se, tafsiiro wane ceeyaŋo se, za Suuratul Nas kaŋ iri go kala a ma ka Suuratul Qamar, ni ga téléphone ga hã, i ma ni fahamandi. Hunkuna, hijiriya gonda jiiri 1435. Iri gonda jiiro handu idduwanta, a gonda zaari 20 hunkuna. Yaadin mo no, miladiya gamo gonda jiiri 2014. Gamo jiiro handu taacanta, gamo hunkuna a gonda zaari 20. Iri ne da iri caw, da a candi minti 20, iri ma caw ka ban. Guuru 9 nda minti 40, wala guuru 9 nda minti 15. Hay kulu kaŋ boro mana faham tafsiiro se kaŋ iri te ra, wala tafsiir zeeney kaŋ bisa za Suuratul Qamar kala a ma koy Suuratul Nas, boro ma téléphone ma hã, i ma ni fahamandi gabaaniya. Ceeyaŋo lamba mo 22 35 35 62. 22 35 35 62. Suuratul Qamar ga no iri ga tun, iri ga tun aaya 36 boŋ. Aaya 36 boŋ ga no iri ga tun, borey ma ngey Kuraana feeri, ngey wane Kuraaney feeri, Suuratul Qamar. Nangu kaŋ Irkoy ne: ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. No-din no iri ga tun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, ولقد hakiika, أنذرهم بطشتنا, a n'i hamburandi iri wane diira, wala ni ma ne, أنذرهم بطشتنا, a n'i hamburandi iri wane gurzuga. Ga ti بطشتنا, iri wane gurzuga. فتماروا, i sikka. فتماروا, i sikka. بالنذر, da hamburandiyaŋo. ولقد hakiika, راودوه عن ضيفه, i na wane yawey ceeci a ga, ngey ma meeri nd'ey. Koyra borey, Lut, annabi Lut wane koyra borey. Malaykey kaŋ ka annabi Lut do, ngey ti yawey. I ka, i go ga yawey din ceeci annabi Lut ga, ngey ma du ga meeri te d'ey. Nga no ti ولقد hakiika, راودوه عن ضيفه, i na wane yawey ceeci ga huna a ga. فطمسنا أعينهم, iri n'i wane moyey tuusu. Iri n'i wane moyey tuusu, almaana iri n'i danandi. Nga no ti فطمسنا أعينهم, iri n'i wane moyey danandi. راودوه no ti i ceeci a ga a ma yawey sallama ngey se, a ma yawey no ngey se, ngey ma meeri goy d'ey. Wala binde a ma fatta ganda yawey game, ngey ma goy i ga wo kaŋ ngey ga ba, nga no ti راودوه. فطمسنا, iri tuusu, أعينهم, i wane moyey. Wala binde ni ma ne, فطمسنا أعينهم, iri n'i wane diyaŋey tuusu. Wala ma ne, iri n'i danandi. I kulu afolloŋ. فذوقوا، فذوقوا عذابي ونذر. فذوقوا عذابي ونذر. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, فذوقوا عذابي ونذر. فذوقوا, wa taba, فذوقوا, wa taba, عذابي, ay wane gurzuga, ونذر, da ay wane hamburandiyaŋo. Nga no ti فذوقوا، فذوقوا, wa taba, عذابي, ay wane gurzuga, ونذر, da ay wane hamburandiyaŋo, d'ay wane hamburandiyaŋo. Nga no ti, fazuku azabi wa nuzur. Walaqad, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, walaqad, hakiika, walaqad, hakiika, sabbahahum, sabbahahum bukratan. Walaqad, hakiika, sabbahahum bukratan, a biya i ga. Wala ma ne, walaqad, hakiika, sabbahahum, a ka i se, bukratan, susubay haray, azabun, gurzugay, mustakir, kaŋ ga duumi, mustakir, kaŋ ga duumi, mustakir, kaŋ ga duumi. Walaqad, hakiika, sabbahahum, a ka i se susuba ra, bukratan, susuba ra, azabun, gurzugay, mustakirrun, kaŋ ga tabbati. Wala ma ne, walaqad, hakiika, sabbahahum, a biya i ga, bukratan, susubay haray, azabun, gurzugay, mustakir, kaŋ ga duumi. Fazuku, wa taba, azabi, ay wane gurzuga, wa nuzur, d'ay wane hamburandiyaŋo. Walaqad, hakiika, yassarna alqur'ana, iri na Qur'aana dogonandi. Walaqad, hakiika, yassarna alqur'ana, iri na Qur'aana dogonandi, lizzikri, cawyaŋ se, da a wane maaney fahama se, da maaney taasiyaŋo se, da a wane dursiyaŋo se. I kulu huru lizzikr ra. Fahal, Irkoy ne, yalla, min muddakir, waazu taakaw go no, kaŋ ga ti Qur'aana, kaŋ ga waazu ta nd'a. Walaqad, hakiika, jaa'a, a ka, ala Fir'awna, Fir'awna borey se, annuzur, iri wane hamburandiyaŋo. Almaana, iri wane hamburandiyaŋo nda gurzugay kaŋ iri ga i gurzugay i wane cafattara boŋ. Nga no ti, walaqad, hakiika, jaa'a, a ka, ala Fir'awna, Fir'awna borey se, annuzuru, hamburandiyaŋ. Annuzuru, hamburandiyaŋ. Kazzabu. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, kazzabu, i taarandi, bi ayatina, d'iri wane aayey, kulliha, i kulu. Aayey kulu kaŋ iri n'i cabe iri wane fotara boŋ, d'iri wane annabo kaŋ iri donton wane daliiley boŋ, d'iri wane hino boŋ, d'iri koytara boŋ, aayey din kulu i n'i taarandi. Wo-din se no Irkoy ne, kazzabu, i taarandi, bi ayatina, d'iri wane aayey, kulliha, i kulu. Fa akhaznahum, iri n'i di, hari banda kaŋ i na aayey taarandi, i na iri wane diyawey taarandi. Fa akhaznahum, iri n'i di, akhza azizin, hina koyni wane diiray. Akhza azizin, hina koyni wane diiray. Wala ma ne akhza azizin, koy jeeri wane diiray, kaŋ ga hini, i si hina, nga no ti aziz. Muqtadirin, kaŋ gonda hina. Muqtadirin, kaŋ gonda hina. Muqtadirin, kaŋ gonda hina, kaŋ ga te hari kulu kaŋ a ga ba, kaŋ boro fo si a ganji. Nga no ti muqtadirin. Akuffarukum, Irkoy ne, yalla or cafarey, or Makka borey, or wane cafarey, wala iri ma ne or Makka cafarey, khayrun, ngey no bisa, min ulaikum, borey wey kaŋ yaŋ laabaarey bisa or se kaŋ iri gurzugay, i bis'ey no. Almaana, Irkoy go ga ne, Makka wane cafarey se, kaŋ yaŋ na annabi taarandi. Akuffarukum, or Kurayshancey wane cafarey, khayrun, Ngey no bisa, ngey no ba borey wey kaŋ yaŋ filla bisa, kaŋ yaŋ iri n'i gurzugay. I wane diyawey taarandiyaŋo sabbay ganda se iri n'i halaci, iri n'i gurzugay. Am lakum, wala binde a go or se no, bara'atun, barriyaŋ, fi zubur, tirey ra. Wala ma ne, am lakum, wala binde a go or se, bara'atun, barriyaŋ ga hunu Irkoy wane gurzuga ga. Wala ma ne, a go or se, barriyaŋ ga hunu Irkoy wane gurzuga ga, kaŋ Irkoy si or wey gurzugay no. Wo-din go or se no fi zubur, tirey ra kaŋ iri zumandi iri wane annabiyaŋ may ga. Am, wala binde, yakuluna, i ga ne. Am, wala binde, yakuluna, Makka cafarey ga ne, nahnu, iri wey, jami'un muntasir. Iri manti kala jama yaŋ no kaŋ yaŋ gonda gaabi, boro kulu si hini iraŋ, iri ga hini. Boro kaŋ ba ga ma iri dorandi, iri ga hini, bora si hin ka iri dorandi. Wala yaadin no i go ga ne. Nga no ti nahnu, iri wey jami'un, jama yaŋ no, muntasir, kaŋ yaŋ ga hini, kaŋ yaŋ gonda gaabi, kaŋ boro kulu si hini iraŋ. Nga no ti muntasir. Sayuhzamul jam'u. Irkoy ne, jama din, i ga haw ga jama din kayri. Wala ma ne, sayuhzamul jam'u, cafarey jama, i ga haw g'i kayri cimandikey jine. Wa yuwalluna dubura, i ga haw ga banda bare ga zuru. Wa yuwalluna dubur, i ga haw ga banda bare ga zuru. Wo-din mo te Badar wango ga, i na cafarey wi, kala i banda bare ga zuru. Bali sa'atu, Irkoy ne, bali sa'atu, kayando zaariɲo, maw'iduhum, nga no ti i wane waado kaŋ i waadu i se. Was-sa'atu, kayando zaariɲo, kaŋ ti alaaharan, Irkoy ne, adha, a masiiba no nga bisa ga beeri, nga no ti adha, a masiiba nga no nga bisa ga beeri, wa amarru, a wane gurzuga ga hottu, nga no ti wa amarru, a wane gurzuga ga hottu. Wala binde ma ne wa amarru, a gurzuga ga dooru, afo kulu kaŋ ni maana nda, a ga boori. Innal mujrimina, tooɲantey. Irkoy ne, innal mujrimina, tooɲantey, fi dalalin, i go darayyaŋ ra, wa su'urin, da miite. Wa su'urin, da miite. Maana faana. Wala binde ni ma ne, wa su'urin, da taabi. Almaana i go darayyaŋ ra, da taabi ra. Wala binde maana hinzanta, ma ne, wa su'urin, i go darayyaŋ ra, da danji ra. Afo kulu kaŋ ni maana nda wo, a ga boori. Innal mujrimina, tooɲantey, fi dalalin, i go darayyaŋ ra, wa su'urin, da miite, wala binde ma ne wa su'urin, da taabi ra, wala binde ma ne wa su'urin, danji ra. Yawma, zaari, yushabuna, kaŋ i g'i kursu, fin naari, danjo ra. Yawma, zaari, yushabuna, kaŋ i g'i kursu i wane mondumey boŋ, nga no ti yushabuna, i g'i kursu i wane mondumey boŋ, Irkoy m'iri batu ga huna ga, Irkoy m'iri wa d'a. Fin naari, danjo ra. Ala wujuhihim, i wane mondumey boŋ. Zuuku, i ga ne i se, zuuku wattaba. Zuuku wattaba, mate kaŋ ni ga hoy ka ga tabu din, hala ciiro ma, wala ciiro mana ma, wala tonka ma, wala a mana ma, wala maajiyo ma, wala a mana ma. To, zuuku, i ga ne ngey mo se, Jahannama izey din, i ga ne i se, zuqu, wa taba. Almaana, wa gurzuga taba massa saqar, saqar wane haamayaŋo, wala ma ne massa saqar, saqar wane gurzuga. Saqar manti kala jahannamey wane afo wane maa no. Jahannamey wane afo wane maa no. Wo-din se no i ga ne saqar. Inna kulla shay'in. Irkoy ne, inna, iri wey, kulla shay'in, hay kulu, khalaqnahu, iri n'a taka, bi qadarin, da deedandiyaŋ. Wala ma ne, bi qadarin, da koddoro. Afo kulu kaŋ ni maana nd'a, a ga boori. Almaana bi qadarin, da deedandi ga no iri na koddor, iri n'a ciiti, za iri wane bayra ra, a go lawhil mahfuzo ra. Ga no ti yaadin. Inna, iri wey, kulla shay'in, hari kulu, khalaqnahu, iri n'a taka, bi qadarin, da deedandiyaŋ. Wala ma ne, bi qadarin, da koddor. Afo kulu kaŋ ni maana nd'a ga boori. Wa ma amruna. Irkoy ne, iri wane miso manti da iri booni hari. Wa ma amruna. Iri wane miso manti da iri booni hari. Wala ma ne da iri booni hari, iri wane miso manti illa kala day wahidatun, afolloŋ. Kala day iri ma ne, wala binde ma ne, illa kala day iri ma ne, wahidatun, sanniize folloŋ. Danga sanniizo ga no ti Irkoy ma ne hero se kun, te. Hari kulu kaŋ Irkoy boona a no nga ne day te, hero ma te. Te, hero ma te. Wo-din se no Irkoy ne, wa ma amruna. Iri wane miso manti, wala ma ne, da iri booni hari, hero din manti, illa kala day iri ma ne, wahidatun, sanni folloŋ. Te, hero ma te. Sanniizo no mo go day, kalamhin bil basar. Danga day moy karyaŋ. Nga no ti kalamhin bil basar. Moy karyaŋ, moy baryaŋ, moy cilamyaŋ, mate kaŋ day moy ga fiti ga daabu, nga no ti lamh. To, Irkoy ne hari kulu kaŋ ga boona a wane cahãyaŋo se, mate kaŋ a ga te nd'a, yaadin no nga ga ne hero ma te, a ma te. Mate kaŋ iri ga bay kaŋ moy karyaŋ ga cahã. Boro moyo wo, zaari ɲa no nga hay kay kar kaŋ boro si ba bay. Irkoy hinne no ga bay adado kaŋ moy ga ɲooti nd'a. Kaŋ boro go ga salaŋ kaŋ ni moyo go ga fiti ga daabu kaŋ a go ga kar. To, wo-din, Irkoy ne, misi kulu kaŋ ga boona, ga no nga ne day miso se a ma te, a ma te danga day moy karyaŋ, moy baryaŋ, moy daabuyaŋ, nga no ti yaadin. Wa ma amruna, iri wane miso manti da iri boona, illa kala day iri ma ne, illa, hanne illa ma ye ga koddor, illa kala day iri ma ne, wahidatun, sanni folloŋ. Kaŋ sanno din mo, kalamhin bil basar, danga day moy daabuyaŋ no cahãyaŋ ra. Walaqad, Irkoy ne hakiika, ahlakna ashya'akum. Iri na or wane ciney halaci ga tun cafarey kaŋ yaŋ jilan ga bisa. Cafarey kaŋ yaŋ jilan ga bisa al'ummey ra. Ga no ti ashya'akum, or ciney. Cafarey kaŋ yaŋ hima oraŋ diyawey taarandiyaŋey ra. Iri n'i gurzugay, ga no ti walaqad, hakiika, ahlakna, iri halaci, ashya'akum, or ciney. Cafarey kaŋ yaŋ ga hima oraŋ, wala ma ne ashya'akum, or wane himakasinay, or wane ciney kaŋ yaŋ bisa cafarey ra, al'ummey kaŋ yaŋ jilan ga bisa. Fa hal, Irkoy ne yalla, min muddakir, waazu taakaw go no? Kaŋ ga ta waazu, kaŋ ga taasu nda gurzugay wey kaŋ yaŋ i filla-filla kaŋ zumbu boro jinay ga. Nga no ti min muddakir. Wa kullu shay'in, Irkoy ne wa kullu shay'in, hari kulu kaŋ or wane ciney din kaŋ yaŋ cafar, I na diyawey taarandi hari kulu kaŋ i goy. Wa kullu shay'in, hari kulu kaŋ i goy, cafar jinay goy, fa'aluhu, kaŋ i na goy, fi zubur, Irkoy ne a go tira ra ga ay na hantum. Kaŋ batukey, malaayikey kaŋ ti batukey n'i hantum, i go noodin. I si tuusu, i si daray. Wo-din se no Irkoy ne, wa kullu shay'in, hay kulu kaŋ oro wane cinay din, cafarey kaŋ yaŋ jilan ga bisa, kaŋ yaŋ jindey gaabu Irkoy ga, i na Irkoy wane diyawey taarandi, i mana cimandi nda Irkoy, hari kulu kaŋ fa'aluhu i na goy, fi zuburi, a go tirey ra. Wa kullu sagirin, Irkoy ne hari kayna kulu, wa kabirin, da hari beeri kulu, mustatar, i na hantum. Mustatarun, i na hantum i wane tirey ra. Wa kullu sagirin, hari kayna kulu, wa kabirin, da hari beeri kulu kaŋ i goy, i wane goyey ga, i kayna no, i beeri no, mustatarun, i na hantum, a go i wane tirey ra. Innal muttaqina, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, borey kaŋ yaŋ ga hamburu Irkoy, borey kaŋ yaŋ hamburu Irkoy, i boŋ dum Irkoy yaamarey se, i boŋ dum diyawey se, i na Irkoy yaamarey gana, i mooru harramey. Irkoy ne borey din, fi jannatin, i go fariyaŋ ra. Fari. Wala binde iri ma ne kaliyaŋ, nga no ti jardin. Iri ga bay da i ne fari, fari go waani, kaŋ ra boro ga ni duumizey daŋ ga soobay ga ŋwa. Da i ne kali mo, wala binde jardin, nga no ti haray kaŋ ra boona haray koonu no ni ga daŋ a ga te ni se hulanzamay hari mo. Ni ga koy hulanzama ra, ni ga farhã, ni ga ma kaani, ni ga a haray hã. Wo-din se no i ga ne kali. Wo-din se no i ga ne jardin. To, Irkoy ne, innal muttaqina, borey kaŋ hamburu Irkoy, fi jannatin, i go kaliyaŋ ra, i go fariyaŋ ra, jardin yaŋ ra, kaŋ yaŋ i ga beeri, wa naharin, da guuriyaŋ, wa naharin, wala ma ne isiyaŋ, afo kulu kaŋ ni maana nda, a ga boori. Irkoy ne, fi maq'adi sidqin. I go cimi nangorey ra. Nga no ti fi maq'adi sidqin. I go cimi nangorey ra. Wala binde ma ne fi maq'adi sidqin. I go goray nango ra kaŋ ga te cimi wane, kaŋ sanni yaama si a ra, haŋ kaŋ ga bora zunubandi si a ra, hay kulu si a ra. Nga no ti fi maq'adi sidqin inda malikin, koy do, muqtadir, kaŋ gonda hina. Muqtadir, kaŋ gonda hina. Muqtadir, kaŋ gonda hina. Suratul Qamar, a wane tafsiro wane kubanta ne. Iri ga huro Suratul Najm ra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wan najmi idha hawa. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wan najmi. Irkoy ne ga ze da handarey. Nga no ti wan najm. Irkoy ze da handarey. Irkoy mo, a ga haga a se a ma ze da hari kulu kaŋ a ga ba a wane takarey ra, amma takarey, a si hagu i se i ma ze da hay kulu, kala Irkoy subhanahu wa ta'ala, da a wane sifey, da a wane maayey. Irkoy ne, wan najmi, ga ze da handarey. Idha hawa, waati kaŋ handara kaŋ. Idha hawa, wala binde ma ne waati kaŋ handara tugu. Afo kulu kaŋ ni maana nda, a ga boori. Ma dalla sahibukum. Irkoy ne, oro wane hangasino, kaŋ ti Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy ne, ma dalla saahibukum, war wane hangasino mana daray, wa ma gawa, a mana kambu mo ga hun cimo ga. Nga no ti wa ma gawa, a mana kamba ga hun cimo ga. Hari kulu kaŋ a go ga salaŋ war se, manti kala cimi no. Ma dalla saahibukum, war wane hangasino mana daray. Wa ma gawa, a mana kamba ga hun kanda ga. A mana daray ga hun kanda ga. Afo kulu kaŋ ni maana nda a ga boori. Wa ma yantiku. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa ma yantiku. War wane hangasino din kaŋ ti Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma yantiku, Annabi si salaŋ, anil hawa, ga hun hundi baayi ga. Annabi si salaŋ ga hun hundi baayi ga. Hari kulu kaŋ a salaŋ, Irkoy no na wahayi te ga koy a ga. Da Kuraana no, da me sanni no a te, kaŋ ti sunna, a manti kala wahayi no ga tun Irkoy subhanahu wa ta'ala do. Annabi si hundi baayi salaŋ, sohõ binde a ma daray, sohõ binde a ma kambu ga hun cimo ga. In huwa, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, Kuraana mana te, in huwa, Kuraana mana te, illa kala day wahyun, wahyu no, yuha, kaŋ i ga wahayandi ga koy Annabi ga. Wala ma ne, in huwa, Kuraana mana te, illa wahyun, kala day wahyu no, yuha, kaŋ i ga toonandi ga koy Annabi ga, sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, allamahu, a na Annabi bayrandi, kaŋ ti malaa'ika Jibril. Nga no ti allamahu, a na Annabi bayrandi, shadidul quwa, malaa'ika kaŋ gonda gaabi, kaŋ ti malaa'ika Jibril. Nga no ti shadidul quwa. Nga no ti shadidul quwa. Allamahu, a na Annabi bayrandi. Shadidul quwa, malaa'ika Jibril no n'a bayrandi kaŋ gonda gaabi, wala ni m'i boy care bande. Ma ne, allamahu shadidul quwa. Malaa'ika kaŋ gonda gaabi, kaŋ ti malaa'ika Jibril, nga no na Annabi cawandi. Da ni ne cawandi, i kulu afolloŋ. Da ni ne bayrandi, i kulu afolloŋ. Zu mirratin. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, zu mirratin. Irkoy ne, zu mirratin fastawa. Malaa'ika no kaŋ a wane gunayaŋo ga boori. Nga no ti zu mirratin fastawa. A wane gunayaŋo ga boori, a wane takaro saba. Wo-din no ti zu mirratin fastawa. Wa huwa bil ufuqil a'la. Wa huwa, malaa'ika Jibril din, bil ufuqil a'la, a go beena kambo ga kaŋ ga jar. Nga no ti wa huwa bil ufuqil a'la. Almaana, a go hala wayna hari kambo, hala beene. Summa, wo banda, dana, a maanu, dana, a maanu, fatadalla, a ye ga maanu. Nga no ti fatadalla. Fatadalla, almaana a ye ga tonton maaniyaŋo ra, ga maanu Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Fa kaana, a te, qaaba qawsayn, danga day biraw deedandi cine, aw adna, wala binde hari kaŋ ga bisa ka maanu. Fa kaana, malaa'ika Jibril, a te, a maanu annabi, qaaba qawsayn, danga day biraw deedandi cine. Nga no ti qaaba, qaaba no ti danga deedandi. Aw adna, wala binde hari kaŋ ga maan ka bisa yaadin, a maan annabi gumo. Fa awha, a na wahayi te, ila abdihi, ga koy Irkoy wane bannya ga, ma awha, wo kaŋ a wahayandi. Wala ma ne, fa awha, Irkoy na wahayo te, ga koy ila abdihi, nga wane bannya ga. Wahayo mo Irkoy na te da malaa'ika Jibril wane gamyaŋo. Almaana, malaa'ika Jibril no Irkoy subhanahu wa ta'ala donton annabi ga. Nga no konda wahayo. Fa awha, Irkoy na wahayi samba, wala ma ne Irkoy na wahayo toonandi, ila abdihi, ga koy nga bannya ga, da malaa'ika Jibril wane gamandiyaŋo. Nga no te game Irkoy da annabi game, ma awha, wo kaŋ Irkoy wahayandi. Ma awha, wo kaŋ Irkoy wahayandi. Ma kadhaba al-fu'adu. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, ma kadhaba al-fu'adu. Annabi wane bino, a mana taari, ma ra'a, wo kaŋ a di. Nga no ti ma kadhaba al-fu'adu. Annabi wane bino, a mana taari, wo kaŋ a salaŋ din, a mana taari, ma ra'a, wo kaŋ a diya da nga moyo, a mana taari. Wala ma ne, ma kadhaba al-fu'adu ma ra'a, ma i kulu boy. Annabi wane bino mana taari da wo kaŋ a di. Afo kulu kaŋ ni maana nda, a ga boori. Afatumarunahu. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, afatumarunahu. War ga annabi taarandi, wala ma ne afatumarunahu, war ga a kakaw. Ala ma yara. Wo kaŋ a go ga di boŋ, ga tun Irkoy wane aayey kaŋ yaŋ a go ga di, kaŋ a go ga di, war ga a taarandi wo-ne wo boŋ. Da ni ne afatumarunahu, war ga a taarandi, a boori. Da ni ga ba ma ne afatumarunahu, war ga a kakaw, ala ma yara, wo kaŋ a go ga di, a go ga seeda a ga, a go ga diya, a go ga di Irkoy wane aayey ga, war ga a taarandi wo-ne wo boŋ. Walaqad, hakiika. Irkoy ne, walaqad, hakiika. Ra'ahu, annabi di malaa'ika Jibril. A diya a wane suura boŋ, a wane takaro boŋ, kaŋ ga te hakiika wane. A diya nazlatan ukhra, non zumbay fo do koyne. Nga no ti nazlatan ukhra. Wala ma ne, walaqad, hakiika, ra'ahu, annabi di malaa'ika Jibril a wane takaro ra. Nazlatan ukhra, sorro fo koyne. Da ni maana nda ya-cine, a boori. Inda sidratil muntaha. Daaray ɲaŋo do, kaŋ ga to canfe. Nga no ti inda sidratil muntaha. Daaray ɲaŋo do kaŋ ga to canfe. Nga no ti inda sidratil muntaha. Daaray ɲaŋo do kaŋ ga to canfe. Da ni ne daaray ɲa, i maayey no ti afo, amma i sifey d'i wane alhaaley manti afo. Wo-ne Irkoy hinne no ga bay alhaali kaŋ a go nd'a. Indaha, a go a do, jannatul ma'wa, aljanna kaŋ ga te margayaŋ do kaŋ Irkoy waadu cimandikey se. Indaha, a go a do, jannatul ma'wa, aljanna kaŋ ga te margayaŋ do kaŋ Irkoy waadu cimandikey se kaŋ yaŋ cimandi nd'a, kaŋ i ga huru a ra. Ceeyaŋo tamo to, boro kaŋ ga hin ga téléphone, bora ma téléphone. Boro kaŋ ga hin ga téléphone, bora ma téléphone. Iri ne ceeyaŋo tamo to, za Suratul Najmi kaŋ ra iri go, ga koy Suratul Nas, hay kulu kaŋ boro mana faham tafsiro ra, ni ma ce. Hari kulu kaŋ boro mana faham, kulu ni ma ce. Hari kulu kaŋ boro mana faham, ni ma ce. Ceeyaŋo lamba mo, iri ne 22. 35, 35, 62. 22, 35, 35, 62. 22 35 35 62. Ceeyaŋo tamo to. Boro kulu kaŋ ni mana faham, ni ma téléphone ga hã, iri ne ceeyaŋo lamba 22 35 35 62. Za Suratul Najm kala Suratul Nas, hari kulu kaŋ boro mana faham tafsiro ra Qur'aana ra, ni ma téléphone ga hã, iri ga ni fahamandi da Irkoy ba sohõ nda sohõ nda. Hari kulu kaŋ bora mana faham ka si waani, kulu a ma téléphone ga hã. Cawyaŋ nda hããyaŋ, nga no ti cawyaŋ. Amma da ni si hã, ni si waani. Wo-din se no, waati kulu iri go ne borey se i ma ce. Hari kulu kaŋ ni mana faham, ni ma ce. To, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, indaha, a go daaray ɲaŋo din do, jannatul ma'wa, aljanna kaŋ ga te margayaŋ do. Almaana, kaŋ ga cimandikey margu, kaŋ ra cimandikey ga ye, nga no ti jannatul ma'wa. Wala ma ne aljanna kaŋ ga te yeyaŋ do wane, kaŋ Irkoy waadu cimandikey se, afo kulu kaŋ ni maana nda, a ga boori. Iz, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, iz alwaato kaŋ, yagsha sidrata ma yagsha. A ga daaray ɲaŋo din, a ga a daabu, yagsha sidrata. A ga daaray ɲaŋo daabu, ma yagsha, haŋ kaŋ ga a daabu, ga tun Irkoy wane miso ga. Kaŋ boro kulu no si wo-din bay kaŋ Irkoy ci wo, kala day Irkoy bumbo. Nga no ti iz yagsha sidrata ma yagsha. Ma zagal basar. Irkoy ne, ma zagal basar. Moy mana siiri, wa ma taga, a mana bisa mo, a mana haddi daaray wo kaŋ a di ga. Wala wo kaŋ i na yaamar nd'a, afo kulu kaŋ ni maana nda a ga boori. Wala ma ne, ma zagal basar, annabi wane moyo mana siiri, ga hun wo kaŋ a di ga, wa ma taga, moyo mana bisa mo, wo kaŋ ga i na yaamar a ma di. Nga no ti wa ma taga, ma zagal basar, moy mana siiri, wa ma taga, a mana bisa wo kaŋ ga i na yaamar a ma di. Nga no ti ma zagal basaru wa ma taga. Laqad, hakiika, ra'a, annabi di, min ayati rabbihi, a wane koyo wane aayey ga, al-kubra, kaŋ yaŋ ga beeri. Iri ne ceeyaŋo tamo to, boro kaŋ ga téléphone, bora ma téléphone ga hã i ma fahamandi. Ceeyaŋo tamo to, boro kulu kaŋ mana faham Irkoy tira ra hari fo, za Suratul Najm kaŋ iri go, kala Suratul Nas, hari kulu kaŋ ni mana faham, ni ma téléphone ga hã, i ma ni fahamandi. Ni ma ce sohõ nda sohõ nda da Irkoy ba, i ga ni fahamandi. Hari kulu kaŋ boro mana faham, ni ma téléphone ga hã, i ma ni fahamandi. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, laqad, hakiika, ra'a, annabi di, min ayati rabbihi, a wane koyo wane aayey ga, al-kubra, kaŋ yaŋ ga beeri, kaŋ yaŋ ga te daliili Irkoy wane hino boŋ, da a wane koytara boŋ. Hayey, aayey ni kulu annabi diyey. Nga no ti, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Afara'aytumul Lata wal Uzza. Afara'aytum, Irkoy ne, w'ay laabaarandi, or shirkancey. Or ma laabaarandi nda toorey wey kaŋ yaŋ or go ga gana, kaŋ ti Allata wal Uzza. Tooru maayaŋ no. Allata wal Uzza. I manti kala tooru maayaŋ no kaŋ yaŋ, tooru yaŋ no kaŋ yaŋ cafarey ga gana. Wa Manata thalithata al-ukhra. Nga mo da tooru no. Afo kaŋ se i ne Manata thalithata al-ukhra. Irkoy ne, w'ay laabaarandi or shirkancey da toorey wey kaŋ yaŋ or go ga gana, kaŋ ti Lata, da Uzza, da Manata thalithata al-ukhra. Hala i gonda nafa, wala i gonda doorandiyaŋ no? I ga nafa wa, wala i ga doorandi? Sohõ binde i ma te margasina Irkoy se. Irkoy ne, alakumu dhakaru wa lahul untha. Alakumu dhakaru. Or ga herey kaŋ or ga ba, arey bar or se. Wa lahul untha, wayey mo bar Irkoy se. Zama cafarey i ga ne, malaayikey manti kala Irkoy wane ize wayey no. Wo-din se no Irkoy ne i se, hala alakumu dhakaru, arey bar or se, wa lahul untha, wayey mo bar Irkoy se wala? Tilka, Irkoy ne, woyne wey. Idhan qismatun diza. Irkoy ne, wone manti kala farsimay no kaŋ ga te toonye wane. Nga no ti tilka idhan qismatun diza. Zama iri bay kaŋ cafarey ya, waato kala silaamataray mana ka, ba day bora du ize way, boro jarey no nga ize way fiji. Boro jarey da i ne i se i du ize way, mondumey kulu ma bare ga bi tik, beeney ma hasara, waato kala silaamataray mana ka. Hayey wey mo, toorey wo mo, i ye ga maayey daŋ wayboro maayaŋ koyne. Allata, da Uzza, da Manata Salisa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah. Alhamdulillah. Alhaji, ay go ne, haywa. Ni ne ifo? Tafsiro. Oh. A go ba gumo i ma te iri se deemi. I ma te war se deemi? Oh. Ba page 1. Ah, to. Oh. Mate kaŋ iri go ga caw ya day no, bokkaara mo sorro fo day no. To. A go ga ba wala? Oh, iri go ga di. Oh, kaŋ iri mana usulo daŋ hunkuna se ni go ga di baayaŋo. Doy, i ma iri se no ga te, i ma la. Ay ne usulu salaasa kaŋ iri mana daŋ hunkuna ga se no ni go ga di baayaŋo. To, wa haw daŋ day, bokkaara sorro folloŋ no. Wa haw daŋ ga gana, war ma haw daŋ ga faham. Da war mana waani, war ma kar, ay ga war fahamandi Irkoy ba. Tilka, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, izan qismatun diza. Farsimo wo kaŋ or go ga te, kaŋ wayey bar Irkoy se, wo kaŋ or si ba, or si yadda nda or boŋ se, arey mo bar or se. Irkoy ne, tilka, wo-ne wo, farsimo wo, izan qismatun diza, farsimay no kaŋ ga te toonye wane. In hiya, Irkoy ne, toorey wane maayey wo i mana te, illa kala day asma'un, maayaŋ no, sammaytumuha, kaŋ or na maa daŋ i se. Sammaytumuha, or na maa daŋ i se. Nga no ti sammaytumuha. Antum, oraŋ, wa aba'ukum, da or wane baabey. Ma anzala Allahu, Irkoy mana zumandi, biha, da tooray way, min sultanin, hujja kulu. In yattabi'una, Irkoy ne hay kulu no i si ga gana, illa zanna, kala day tammahayaŋ. Illa zanna, kala day tammahayaŋ. Wa ma tahwal anfus, da haŋ kaŋ hundi ga ba. Da haŋ kaŋ hundi ga ba, kaŋ ti hundi baayi. Nga no ti wa ma tahwal anfus. Wa laqad, Irkoy ne hakiika, ja'ahum, a ka i se, min rabbihim, ga tun i wane koyo do, alhuda, kanda. Wa laqad, hakiika, ja'ahum, a ka i se, min rabbihim, ga tun i wane koyo do, alhuda, kanda. Iri ne ceeŋo tamo to, a ga cindi minti kayna, boro kaŋ mana faham, bora ma téléphone ga hã. Boro kaŋ mana faham, ceeŋo lamba 22 35 35 62. Boro kulu kaŋ mana faham za Suratu Najm, hari kulu kaŋ se ni mana faham, ma téléphone ga hã, i ma ni fahamandi. Am lil insani, Irkoy ne wala binde a bara adamayze se, ma tamanna, wo kaŋ a n'a ta. Almaana, Irkoy ne hala a bara cafarey wo se wo kaŋ i go ga n'a ta, ga ne, harey wey kaŋ ngey go ga gana kaŋ ti toorey wey, i ga kunzu ngey se. Wala binde harey kaŋ ay ga ba. Assalaamu alaykum. Wa alaykum. Assalaamu alaykum. Wa alaykum assalam. Bismillah. Alfa Muhammadu. Mate ga? Alhamdulillah, iri ga Irkoy saabu. Fofo, iri ga saabu fa. Amin, amin. Irkoy ma te ni bayra ma huru ni jine hala aljanna ra. Amin. Irkoy ma te ni bayra ma huru ni jine hala aljanna ra. Amin, amin. Iri ga saabu, iri go ga hangan ni se fa. To, Irkoy day ma or fahamandi, Irkoy ma or waanandi. Allahumma amin, ma kookari wo-din ga. To, iri go iri hina deedando ga. Wallahi ma kookari ni hina ga, ma gaabu day yaadin fa. O, iri go iri hina deedando ga. Ma si horo boro kulu senni ra, ma gaabu day Alkur'aana ga. Iri go iri hina deedando ga. A boori, Irkoy day ma ni ga. To, barakallahu fika. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Irkoy ne, am lil insani, wala binde a bara adamayze se, ma tamanna, wo kaŋ a n'a ta, wo kaŋ a ga ba, kulu hala a ga miila wo-din no nga ga du. Irkoy ne, falillahi al-akhiratu wal ula. Falillahi, a bara Irkoy se, al-akhiratu, alaahara, wal ula, da anduɲɲa. Falillahi al-akhiratu. Da ni ga ba ma ne, falillahi, a bara Irkoy se, al-akhiratu, alaahara wane miso, Irkoy se no a go. Wal ula, da anduɲɲa wane miso mo, si kala Irkoy se. Wa kam min malakin, Irkoy ne a ba gumo. Wa kam, Irkoy ne a ba gumo, min malakin, ga tun malaa'ika, fis samawati, beene iyya ra. Kaŋ malaa'ikey wey ga marga nda i wane nangu jeerey kaŋ go i se Irkoy do, i wane darzey, da i wane nangu jeerey, da i beera kaŋ go i se Irkoy do. Irkoy ne, la tugni shafa'atuhum shay'a. I konza si nafa hari kulu. I wane konza si nafa hari kulu, illa kala day min ba'di, hari banda, an ya'zana Allahu, kaŋ Irkoy yadda, wala binde ma ne, an ya'zana Allahu, kaŋ Irkoy duɲandi, liman yasha'u, boro kaŋ se a ga ba, wa yarda, a ga yadda. Alma'ana, Irkoy ne, a ba gumo, beene iyya ra, malaa'ika kaŋ yaŋ go no, da ngey wane no zumbey beero, i wane darje beerey kaŋ go i se, i go Irkoy do beene, i go beene iyya ra, i go noodin. Irkoy ne i si hin ga konzo kulu te boro fo kulu se, kala day Hari banda kaŋ Irkoy n'i no fondo i ma konzo boro se, kaŋ bora mo Irkoy ga yadda i ma konzo a se. Danga daliili no kaŋ malaayikey bumbo i si konzo boro se kaŋ Irkoy si ba i ma konzo a se. I ga hõ caraw nda anduɲɲa wane ministirey nda depitey nda directeurey kaŋ i ga konzo boro se kaŋ boŋkoyno bumbo si ba i ma konzo bora se, amma i ga konzo a se. I ga faveur te a se, boŋkoyno ga yadda, ba boŋkoyno si ba bora. To, Irkoy manti yaadin no. A ga cindi minti 4, boro kaŋ mana faham, bora ma ce, i ma a fahamandi. Tafsiirey kaŋ i te ra, ga koy Suratun Nas. Wa kam, Irkoy ne a ba gumo, min malakin, malaa'ika, fis samaawaati, beeney ra, laa tugni shafaa'atuhum, kaŋ i wane konza si nafa shay'an hari kulu, illa kala day, min ba'di, hari banda. Assalaamu alaykum. Assalaamu alaykum. A pati kala day bora ga ce. Illa kala day min ba'di, hari banda, an ya'zana Allahu, kaŋ Irkoy duɲandi, wala ma ne Irkoy yadda, liman yasha'u, boro kaŋ a ba se i ma konzo bora se, wa yarda, Irkoy yadda mo ga hun bora ga, bora kaŋ ga i go ga konzo. Wala binde ma ne, an ya'zana Allahu, Irkoy, wa hari banda kaŋ Irkoy duɲandi, liman, boro se, yasha'u, kaŋ a ga ba i ra, malaa'ikey bumbo ra, i ma konzo. Wa yarda, Irkoy mo ga yadda i ma konzo bora mo se. Fo kulu kaŋ ni maana nda ga boori. Inna allazina la yu'minuna. Irkoy ne borey kaŋ yaŋ mana cimandi nda alaahara. Inna allazina la yu'minuna, borey kaŋ yaŋ mana cimandi nda alaahara. Nga no ti, inna allazina la yu'minuna bil akhirati. Borey kaŋ yaŋ mana cimandi nda alaahara, Irkoy ne, la yasummuna al malaa'ikata. I ga maa daŋ malaa'ikey ga, tasmiyatal unsa, way wane maayaŋ. Wala iri ma ne tasmiyatal unsa, wayboro maayaŋ. Irkoy ne borey kaŋ yaŋ mana cimandi nda alaahara kaŋ ti cafarey, laarabey cafarey, la yusammuna al malaa'ikata, i ga maa daŋ malaa'ikey ga, i ga maa daŋ malaa'ikey se, tasmiyatal unsa, wayboro maayaŋ. Nga no i ga soobay ga daŋ malaa'ikey ga, g'i ce nd'a. Wa ma lahum bihi min ilm. Irkoy ne, wo-din kaŋ i go ga te, i sinda bayra. Nga no ti, wa ma lahum bihi min ilmin. I sinda wo-din bayra. Maayey din kaŋ i go ga daŋ malaa'ikey ga, wayboro maayey din. In yattabi'una, hari kulu no i si ga gana, illa zanna, kala day tammahayaŋ. Wa inna zanna, Irkoy ne tammahayaŋo din, la yugni, a si wasa minal hakki ga tun cimi ga, shay'an hari kulu. Wala ma ne, wa inna zanna, tammahayaŋo din, la yugni minal hakki shay'a, a si hin day ga kay cimi wane nango ra. Nga no ti yaadin. Ne wo no iri ga kay, insha Allahu, lokaco no iri ga ay. Kala day da Irkoy subhanahu wa ta'ala kande iri hino alhado, iri ga ka ga di nangu kaŋ iri kay, Suratun Najm, aaya 27 boŋ. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة، يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة.